That creation of autonomous state within the state of Assam as provided. Ako 10 seat open to all. Labangso kedo along abangke, itum ahin pen kipuji pu abangke, isi provision si dochot nangpo. Atheke non existing 26 All party meeting JCCPA pensi phalo, lapen political party, non-political party, social organization kadokave pen upilo bang 32 ladak kachetong do. Major political parties ke Congress dolo, NPP dolo, APHLC dolo, CPIML dolo, HSDC dolo, lasonsi LDP ta dolo, AGP dolo, laso pen non-political party angbong KCS dolo, Lammet Amei pen ke alanglitum alu nangchetokdunjir si dak nangchelodunlo. Laso pen KSYC dolo, KAYA dolo, AGP, KYA, o AGP ke mo political party lo, KSA dolo, Simeon atum ta dolo. Lasonsi APHLC mo puetlo, lahui kadokave organization, kadokave nelitum ladak organization representative sa hisab abangke bang 32 ladak chetonglo. Dak Karbi Rong Asar Amei atum pen ta nangchetonglo. Lapen alanglitum sitame amethang alamthe dak nangchepaklangdunlo. Karbi Anglong Women Justice Forum dolo. KNCA kadokave abangke lake nelitum alongsi part of la JCCPA lo. Lasi ladak nelitum kachingvai abangke lalo ha MoS kachetok kecheng arni pensi Karbi Anglong, West Karbi Anglong alongni tame asong kaprek kaprek pen kopiloma pini arni an sitame labangso protest demonstration abangke dobomlang. Labangso angbong pen nelitum puthot langdamthulo, Sixth Schedule paragraph, sub paragraph 7, paragraph 2, sub paragraph 7 ateng sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong kipi do, hala ajakong kipi ason kaprek kaprek angbong ke kopiloma, isi abangke council kosonson si doji ma, seat allocation koson doji ma, halabangso aphuthak ta rules kapinchong un ajakong do. Lapen ke constituency ka-create ajakong ta do, kethak ajakong ta do. Lapen ke kenangsot nai abangke lake qualification of voters halaso komatsi vote jok longji ma, halaso aphuthak a-rules aron kapinchong ajakong ta do. Lapen komatsi thur longji ma, halabangso a-rules kapinchong aphuthak ta do. Labangso anpar sitame 2000, kopi ane? 2017. 2017 malom pen hala 24 plus organization atum kachesong pen lapen case kipi pen labangso ateng pen High Court sitame council aphan nangmethang a-rules cheselam noi, chepinchong noi pu kiputang ta do. Lapen ke nelitum langdamthulo la seat kapekam lapen ke laso seat kedo-an angbong pen ajahak ke reserve, ajahak ke open pu kibi labangso alam abangke council approval hanghepin, council aphan arjujepin pensi labangke halaso MoS along thapponthot. Lapen ke akethenei alam abangke kopilo major stakeholders. Major stakeholder pulote ladak Karbi Anglong arlo kedo. And that creation of autonomous state within the state of Assam as provided under Article 244A of the Constitution is the only acceptable, final and comprehensive solution, and that by incorporating the aforesaid contentious clauses in MoS, it has been intended to further undermine the autonomy of the KAAC and thus finish the constitutional safeguards provided to the hill tribes proper of Karbi Anglong and West Karbi Anglong. It is against the spirit of the Sixth Schedule to the Constitution and the propositions made under the contentious clauses 2.1, 2.2, 2.3, 2.9 and 2.11 should not and cannot be accepted. Therefore, it is unanimously resolved that an all-party delegation should be deputed to the CEM KAAC with the appeal to convene an all-party meeting to have a thorough discussion on the contentious clauses, particularly clause 2.3 of the MoS, to find an acceptable solution. Further, the CEM KAAC should be requested to lead an all-party delegation to the Chief Minister of Assam. Pini kecheperai alamthe ke lahai lo. Mate West Karbi Anglong Congress ahin pen la MoS aputhak song throk achetok September 4 tarik 2021. Tokdet aphi nelitum West Karbi Anglong Congress a committee ahin pen la seat kep bang akhei aphan kipi aputhak nelitum kroi thekthe pu aputhak ke nelitum Kheroni arongsopi along nelitum press conference dolo. Je laso aputhak nelitum kroi thekthe pusi nelitum ningje daklo. Aro lasi pini amei along ta nelitum chetonglo je West Karbi Anglong ahin pen ke nelitum ako jat pen tame moi prang tame laso aputhak koson ma nangchesong loni, koson nangchedonni ma lake thirthip si dopo pusi nelitum chesiklo. Mane political ale aphan kali pin pen? Political ale aphan kali, khei aphan si thelang. Khei helo ilitum, khei ave pulote political do ta leve pusi neli ahin pen matha. Sir, non te la isi alam, jo nanglitum la clause 3 aputhak along penang an political party atum bang bang ke khamkhe ning, paver ning pusi nanglitum pubomlo. Te laso along okol ladak ke ST pote Karbi pu bang kalide, lasi non Karbi ST atum setame dak nangkacherapdun do ma nanglitum laso kachesong along? Laso aputhak nelitum chingvaibomlo. Aro non Joint Coordination hala Protection Committee atum ta chingvaibomlo. Je lason da ST Karbi det pre kali atum ha, atum ha than pakka pen nelitum kosonsi la chingrumpet pen laso aputhak ajakong thegi ma ako kosonsi laso aputhak ilitum central government tame, state government tame laso plot achepon thuji, laso abang kene la karimup thuji aputhak laso abang ke klem nangkok pusi neli ahin pen West Karbi Anglong Congress Committee ahin pen nelitum ke rat aphan ta choningrilo. Acha, ante non ke election sitame council election ta tebokbomlo. Lasi laso non nangtum kachesong rappet, la clause 2.3 aputhak kachesong rappet asong atum election tame chedan rappet mane election ahut tame isi alliance mane kachelang ason do ma? Kamatha ke lason nelitum mathabomlo he. Kosonsi isivet mane chingrum rappet rai. Non mo BJP aphan kosonsi ka protest nangji pulote hala heno ilitum mata tovar. Lason la non council election kosonsi peremdet pulote angthek thenglo pu je la 2.3 aputhak ta Karbi Anglong arat atum all jahak political atum ke isivet dosi non aphong ke laso 2.3 aputhak, laso agreement aputhak, sign aputhak chekroidundepo thekdak. Lasi nelitum non political ta isi kosonsi election, council election aputhak seat sharing pen tame jat pen tame kosonsi kedo ma laso abang ke bor-iponbom pusi neli ahin West Karbi Anglong Congress Committee ahin abang ke bor-iponbom.